А дада, шун да ма дерг оцу кешнашкахь баьхкина тӀулг дийна. Чертах. Оцу чохь кешнаш дара, когашкахь, коьртешкахь стаг зуда хилла дӀадуллий. Стеклянный, пхьарс йохку хӀумаш хилар, медный уьш хилар. Цигахь стаг волчохь иралла хилар, зуда йолчохь кхаба хилар. ТӀаккха оцу чохь тхуна карийна монета, 99-й год, серебряная монета. 99-го года. ДоӀанчу Ӏумар-Хьажи гайтира, оцу дадаш, цуьнга а гайтира. ХӀара терахь 99-й год ду. Иштта ши девятка. Тенгахь карийна, муьлхачу юьртахь карийна? РегӀатахь. РегӀатахь, э? ХӀокху чуьра хьалабевлла йиллина юрт ю иза. ХӀокху чуьра хьалабевлла бу, эцци хьалабевлла. И кешнашца раскопки йичи, Виноградовара дӀа са музей яхьийтира цо оцу чуьра хӀумаш. Цара, Виноградовара дуьйцуш дерг, Туртапчи топ боху юург ю, цара юьйцуш, цул хьалхе хилла а яц, баха хӀокху адамаш хилла а дац. Там жили какие-то аборигены бохуш хабар дийцира цо. ХӀокху культура а йолуш. До нашей эры. Хаза хьекъалш долуш. Нах Ӏийна меттигаш ма ю хӀорш, старинный, старинный. ХӀокхунна маса бӀе шо ду олу хӀо юьрта? Баккхий. ХӀокхул оццул агӀа, оццул 500 шо, 600 шо иштта хан хилийта. Да, мел арам. Мел арам, минимум, 500, 600. И хууш ерш шу, иза цхьа историк ву хӀара, хӀокхахь цхьа, цуьнан фамилия хӀинца йисъелла суна. ХӀара меттигаш цхьа толлуш лелла ву-кх иза 150 лет хьалха. Цо эцу хенахь яздина йолу кехат тӀехь ду бахара, Абдурахманов Вахица, 600 шо ду ашашка аьлла. Иза 150 лет хьалха веана ву-кх. Цо 600 шо ду аьлла, яздина кехат тӀехь. Цуьнца доьзна ду, 600, 700 шо. 600 шо. А муьлха тайпанаш ду хӀокху юьртахь? Буй, берриге бу, буй. Еа юьрт. Берриге Айткъалла бу шу хьалдогӀуш иза по асфальту, Жаларг, тӀаккха РегӀа, НиӀа, дин дехьо ю. ТӀаккха хӀара ашашка хьалха хӀокхахь хӀара йилла иза дехьа Айткъалла олуш ю. Гумсал дехьа. Гумсал дехьа. ХӀинца хӀара цхьа гумса ду, эцци дехьа, дӀо йистера дӀахьажа ган гуш ю. ХӀетахь эццера юрт теккха, юрт теккхаш. Юрт теккхаш, хӀокху сехьа бевлла, хӀокхахь юрт юьллур ма яра аьлла. ХӀокхахь юрт йиллина иштта, тӀаккха дӀо лакхахь цхьа шовда хилла иштта. Ӏай дукха, яго дукха хӀума а ца оьшуш, йогӀуш чу а ю, иштта цхьана боьрахь, иштта и меттиг ю эццехь. Юрт юьллур аьлла, йиллина ю хӀара юрт хӀетта, эццера дехьара сехьа девлла. И 700-800 шо бохуш дерг эццехь дерг ду. Эцу сехьа девлла, 500-600 шо, 100 шо иштта аьлла мегар долуш. Цигахь Айткъал аьлла юрт а хилла, Довтукъий котар, Жанхий котар бохуш, котарш хилла, улле гӀуллакх тӀе хӀоттаелла. Уьш Жанхий котар, уьш церан цӀераш йолуш, хӀинца цӀенош лаьттина Айткъало юкъадогӀуш ду тайпа. ТӀаккха кешнаш ду цигахь шен. Шовда, хӀума, кешнаш массо а ма йолуш, бух бош бу цигахь. И кешнаш оха хӀора шарахь даха а доьлхий, цӀандо. Церан тӀехь терахьаш дац, дукха хенара долуш уже. Иза йозо массо а ма дӀа а даьлла, даккхий, кранц бен ай алур доцуш чарташ ду. Айта эццу чу дӀавоьллина ву бахара, эцу хенахь, Айткъалахь вай гулам болчу хенахь, цигахь баккхийчу наха цхьаболчаьрга муьлхарг ду хаьа, и чу Айта эццехь дӀавоьллина, Айткъало шайн дерг тайпа хьадаьлла долу Айта, иза Айткъалахь дӀавоьллина. ХӀинца маса цӀа ду хӀокху? ХӀо юьрта. ХӀокху юьртахь 25 керт хир ю, чохь адам Ӏаш дерг. Ткъа вуьшта яздина. Яс керт шу, сара керт яс шу, долу яс керт шу адам, хӀара тӀом баьлчу хенахь адам доьхку дӀасто. А балли дукха барий хӀокху, маса доьзал бара хӀокху? Адам тӀом балли хӀокху 50 вара хӀинца хӀара тӀом балли. Дика хилла. Дика хилла. ХӀара тӀом баьлчул тӀаьхьа иштта бевдда дӀабаххара, ха цхьаберш тӀехь шен болх хӀума нисъяра, шен дӀабахана чохь севццу иштта. ХӀокху условияш яцара, хӀокху хӀинца тада долийна ду, некъаш тадина, газ ялийна, свет ялийна, иштта Рамзанас массо а хьаллехьара ярташ та ян еза аьлла, и хӀума долийча хӀокху и газ, свет хӀума ялор бахьана долуш, некъаш тадар бахьана долуш, хӀинца адам жима иштта сурташ ду, хӀокху юрт дӀадоьдуш дара хӀокху дийно-дийно, шен аьтто бер-бер. Вим хӀара кхо-йиъ юрт, йисна хӀинца асфальт соединение йоцуш. Догар шу асфальт тӀера схьаделла, эццера ХӀара рекъера дӀа Хьедиг-ОтарӀа волуш 2 километр ю иза. Эццера 2 километр схьабелча, эццера дӀогара схьа шиъ, эс рекъа кхажар хӀокху чу. ХӀара цхьа 3 километр кхочуш ца кхочуш ю, хьала дукха хӀума а яцара. И некъ биллина хӀума хилча, хӀокхахь вогӀучунна, воьдучунна, тӀаккха кхин тӀе бахка, охьара хьалабахка, тахана хӀокху цӀа богӀур болуш бу нах дуккха а бара-кх шайн жимма некъаца хӀуманца долуш хӀума аьтто белахь. Хир бу, да. Хьан дахье аша хи, дахье аша кхуза? Цхьанхьара хьан дахьа аша, и дахье? Водовозций, да, эт машина дӀасавеш, канистраш чохь, да. Эца а оьцуш. Хьан заманахьа хатта болуш, оцу машинаш хьал ца йолуш, машинаш йогӀа йоно. ХӀинца сингаттам бу. Хин проблема хилла яцара тхуна, хӀокху шина-кхаа шарахь йокъа а лаьттина, оцу йокъано. Шовдаза лаьа, дерг шовда лаьа. ХӀинца и вопрос оха районе тӀера, районный главаге ала аьлла, цара иштта. Ира белхан тӀе теза кхалла, и цхьа гумс хьадолуш йолу источник цигара хьа и хи хьадалор ду аьлла. Проект хӀоттийна иштта белхалой хьабалийна. Селхана томара хьалабахана бара цигахь шогӀа хьалдига. Белхалой хьабалийна иштта. ДӀаболо гӀерташ, тахана кхана бохуш, бохкуш бу уьш. Цуьнца туьйсу Ӏа тухто и хи дац те аьлла. И хилчи, хӀокхара адам дӀагӀур дацара, хӀокху кхо-виъ таг цӀийношна хьала а веана дай охьара хӀинца. ДӀалагӀа хьала а веана, Ахьмад охьахиъна, хӀокху эвла юккъехь шина кхаьнна цӀийнош дина. Кхин цӀийнош дийр долуш стаг вара, и хица йолу, хӀокху буй, и сингаттам ца хилча. Хица ма дай дерриге дахар. ХӀинца хӀо юьртаца доза догӀуш муьлха ярташ ю хаийта а меттиг ца йовзучарна а. Хьаьнца доза хӀоттуш ю хӀара? Доза догӀуш Гуной бу, иштта Гуьна ю, дехьа агӀор Эна-Кхаллой бу, Ширдамахций доза ду тхо. ТӀаккха Эна-Кхаллошций доза ду тхо, Гуношций ду, Курчлошций ду. Курчло йолу ю иштта. Район, Веденский, Ножай-Юртовский район доза ду. Дуй? Дикачу меттехь ю хӀара. Хазачу меттехь. Шалинский район, Этерций доза ду. Кхаа кӀоштаца доза ду-кх шу тӀе. Мегаш ду. Делахь вай вешан болх хьабо-кх. ГӀеххьа дерг довзийта шуна.